Bismillahirrahmanirrahim. Wa hukiya lan den critakake ana ba'dus sholihin astune sebagiane wong saleh iku kiladen ngendikaake den tegese ning kene den piye den dawuhake lahu maring ba'dus sholihin min qibalillahi ta'ala saking arahe Allah Ta'ala. Jadi ada seorang soleh yang ditawari oleh Allah. Ditawari oleh Allah. Sal juwuna sira tukta moko den paringi sira. Mintalah apa saja maka engkau akan dikaruniai permintaanmu. Wa kana lan ana sapa ba'dus sholihin kumuwafaqan diparingi pitulungan sapa ba'dus sholihin faqala mengko ngendika mengko matur sapa ba'dus sholihin inna alim mastune zat kang ngudaneni bijamil wujuhi kelan sakabehane pira-pira wajah niku yaqulu dawuh sinten alim li jahilin dumateng tiyang bodho tiyang ingkang boten ngerti. Jahil itu tiang yang orang yang tidak tahu min jamil wujuh sayang sekabehane arah sal tukta nyuwuna sira moko den paringi sira ing menapa alamu ngertos kula maza ing perkawis yasluhu kang pantes napa ma li kedue kawula fa as'alahu mongko yen to nyuwun kula ing ma. Nah, orang soleh ini ditawari oleh Gusti Allah, mintalah apa saja maka kamu akan dituruti. Nah, kemudian ternyata orang soleh ini mendapatkan hidayah, pertolongan, kesadaran tentang apa yang pantas dan apa yang benar. Dan kemudian orang soleh ini pun menjawab, sesungguhnya zat yang mengetahui segala sesuatu dari segala arahnya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala, berfirman kepada orang yang tidak mengetahui apa-apa, tidak mengetahui apapun dari segala arahnya, mintalah maka engkau akan diberi. Lah, apa yang saya ketahui tentang hal yang pantas untuk saya sehingga kemudian saya bisa memintanya, wong saya tidak tahu. Lah saya ini tahu apa tentang apa yang pantas untuk saya tidak tahu. Terus saya mau minta apa? Walakin tetap ini ikhtar bo inggih milih panjenengan Gusti anta inggih panjenengan li kedue kula, hamba mohon engkau pilihkan untuk hamba. Mohon agar Allah saja yang memilihkan untuk dia, karena Allah yang mengetahui ya segala sesuatu. Faji mengkau tahu iki ku hadi yolah iki sempurnane keterangan. Jadi karena Allah yang lebih tahu, Allah yang mengetahui, kita tidak tahu, ya kita serahkan kepada Allah. Kita hanya memohon agar diberi apa yang lebih maslahat untuk kita. Wal aslu stanu tae pokok kakaping pindho iku barang takulu. Lah, wal aslu stanu tae asal kakaping pindho iku ma ing apa takulu ngucap sira lawan rajulan lamun setuhune sawijining wong lanang kala ngucap sapa rajul laka maring sira ngucap ana utawi ingsun iku aku bakal jumeneng ingsun bijamei umurika kelan sekabehane pira-pira urusan ira wa udabbiru lan bakal mengelola ingsun jami ama ing sekabehane barang tahta kang butuhake sira ilahi maring ma min masalihika saing pira-pira kemaslahatan nira fafawid mongko masrahno sira al amra ing urusan kullahu yus kabehane urusan
ilayya maring ingsun wastagil lan ketungkula sira anta ya sira bisa nika kelawan tingkah ira alladzi ya'nika kang maedaya apa ladi ing sira. Sekarang gini, apa pendapatmu ya seandainya ada seseorang yang berkata kepadamu ya, dia bilang aku akan mengurusi semua urusanmu, aku akan mengatur semua kebutuhanmu, apapun yang kamu butuhkan akan ku kelola, ku atur supaya terpenuhi untuk kesejahteraanmu. Maka sekarang kamu serahkan saja semua urusanmu kepadaku dan kamu silahkan lakukan apapun yang kamu anggap penting, apapun yang bermanfaat bagi dirimu. Kamu tidak usah ngurus makan, nggak usah ngurus pakaian, nggak usah ngurus apa, aku yang ngurus nanti. Kamu beres, kamu tinggal melakukan apa yang bermanfaat untukmu. Ya. Seandainya ada orang mengatakan begitu kepadamu, ya, nah, ya, wahwa hale utawi rajul indah kamu gue sira iku alamu ahli zamanika paling pintere ahli zamanmu wa ahkamuhum lan paling bijaksanane ahli zamanika wa aqwahum lan paling kuate ahli zamanmu wa arhamuhum lan paling welase ahli zamanmu wa atqahum lan paling takwane ahli zamanmu wa asdaquhum lan paling temene ahli zamanmu wa aufahum lan paling apa memenuhi paling sempurna oleh memenuhi kebutuhanmu dari ahli zamanmu. Sedangkan orang yang berkata kepadamu seperti tadi itu adalah orang yang menurutmu orang paling pinter di zamanmu, di tengah masyarakatmu, orang yang paling bijaksana, orang yang paling kuat, paling besar kasih sayangnya, paling bertakwa, orang yang paling jujur, orang yang paling bisa memenuhi janjinya. Alasta ana ta ora ana sira iku tani mujarah sira zalika yang mungkon-mungkon wong wa ta'udulan lan nganggep sirahu ing zalik nganggep azama nikmatin ing paling gedene nikmat wa tataman wa tamtannu lan apa nampa kanugrahan sira ngalap kanugrahan sira minhu sanging rajul akbar minnatin ing paling gedene pemberian wa takdumulan wa tuqaddimu lan ngejoake sira lahum maring rajul au faro syukrin ing paling sempurnane syukur wa ajmala sanain lan paling baguse pujian. Bukankah kamu lalu menganggap ana wong nawani ngono umpamanya ya, kamu ditahan sudah, kamu ndak usah mikir makan, ndak usah mikir pakaian, ndak usah mikir tempat tinggal, sudah. Pokoknya aku yang beresi semua. Kamu butuh apa saja, aku yang beresi semua. Kamu sekarang tinggal pokoknya ngaji saja kamu. Sudah. Yang lain-lain aku yang beresi. Ukur atau ganti tuh mesti kamu wah iya mesti ora mungkin kamu menolak, pasti kamu mau, kamu pasti merasa mendapatkan keberuntungan yang besar dan kamu akan memuji-muji orang itu, akan sangat berterima kasih kepada orang itu, memuji-mujinya.
dan seterusnya. Ya. Nah, summa idhtara nulin alikane milih sapa rajul laka kedue sira saean ing siji-wiji la ta'rifu kang ora ngerti sira wajah solahi ing wajahe kemaslahatan fi ing dalam syek ya fala tajaru mongko ora gresula sira lidalika krana mengkono-mengkono midhi apa milihe rajul bal tasiku balik percaya sira wa tatmainnu lan anteng sira ila tadbirihi maring pengelolaane rajul wa ta'lam lan ngerti sira ana ustul rajul kula yahtaru ora milih sapa rajul laka kedue sira illa ma kejaba ing barang wa kang tema iku al khairu kang luwih apik wa ma yanzur lan ora nyawang sapa rajul laka kedue sira untuk kepentinganmu illa sholaha kejaba kemaslahatan kaifa makana kepriwae ana apa al amru urusan ba'da ma dalam sakwise ba'da mawakalta ing dalam sause oleh nyamasrahake sira al amra ing urusan ilahi maring rajul wa domina lan jamin sapa rajul zalika ing mengkono urusan ya. Dan kalau orang itu kemudian memilihkan sesuatu untukmu yang kamu tidak tahu, tidak paham ini baik buruknya gimana. Udah sekarang gini aja, kamu ini udah selesai sekolah sini, kamu anu aja nanti aku daftarkan supaya kamu bisa melanjutkan sekolah di Perancis. Aku orang ngerti Perancis itu di gone kira tuh bayangan noe orang kebayang. Orang ngerti apa eleke, Ya karena kamu sudah orang ini sudah mengurus semua urusanmu, memenuhi semua kebutuhanmu, ya kamu pasti percaya saja toh. Ya sudah, monggo mau sudah. Dia yang tahu. Dia bilang kamu ini cocoknya kamu wanu. Habis ini kuliah di Sorbonne. Wah, di Sorbonne itu apa orang ngerti ya? Ya pasti kamu akan nurut saja sudah. Percaya saja. Kamu tidak akan protes. Tidak akan misalnya ngurus macam-macam kamu Sorbonne itu nanti gimana kamu? Enggak akan. Wong sudah dibilang mau diberesi kok semua kebutuhanmu. Pasti mau saja kan. Dan kamu yakin, percaya pada pilihan dia bahwa yang dia pilihkan itu adalah yang terbaik untukmu dan bahwa dia hanya memikirkan apa yang memang terbaik untukmu. Ya. Nah, ini kalau ada orang kayak begitu ini. Nah sekarang fama mongko utawi apa iku laka tetep kudu sira idan ing dalem nalika iku la tufawwidu ora masrahake sira al amra ing urusan ilallahi rabbil alamin maring Gusti Allah pengirane alam kabeh subhanahu wa mauluhur halim mauluhur Allah fahuwa mongko utawi Allah iku alladzi zat yudabbiru kang mengelola sapa ladzi al amra ing urusan kullahu yuskabihane urusan minas sama'i saing langit ilal ardi maring bumi fahuwa mongko ta Allah ku alam kulli alimin paling ngertine wong kang ngerti wa aqdaru kulli qadirin paling kuasane wong kang kuwasa wa arhamu kulli rahimin paling welase wong kang sekabehane wong kang welas wa agna kulli ghaniyin lan paling sugih sekabehane wong kang sugih liyakhtaro supaya yen to milihake sapa Allah laka kedue sira bilatif ilmihi kelawan lembute ngilmune Allah wa husni tadbirihi lan baguse pengelolaane Allah mamilih ma ing barang la ya belughuhu kang ora tumeka ing ma apa ilmuka pengetahuan ira wala idrikhu lan ora nemu ing ma apa fahmuka kefahaman ira wastagil ya. Nah kalau ada orang yang seperti tadi itu ya, itu aja kamu mau mempercayakan penuh semua urusanmu kepadanya, sekarang kenapa kamu tidak serahkan saja urusanmu kepada Allah Tuhan sarwa sekalian alam?
yang mengelola semua urusan dari langit sampai ke bumi, yang yang paling tahu di antara yang tahu, yang paling kuasa di antara siapapun yang berkuasa dan seterusnya, yang paling kaya. Kenapa tidak kamu serahkan saja kepadanya untuk memilih apa yang terbaik yang akalmu sendiri enggak nyampe. Kemaslahatan yang akalmu sendiri tidak bisa memahaminya. Wastagil lan ketukulo sira antaya sira bisa engka kelawan tingkairo alladzi yaknika kang maedaya pola di ing sira fi aqibatika ing dalem masa depan ira. Kenapa tidak kamu pasrahkan kepada Allah dan kemudian kamu berkonsentrasi mengerjakan hal yang bermanfaat bagi dirimu untuk masa depanmu? Wa idza tarol nalikane milih sapa Allah laka kedue sira amron ing perkara la ta'lamu kang ora ngerti sira wajah sirrihi ing wajah rahasiane perkara radita mongko ridho sira bidalika kelan mungkon pilihan wat maknan talan anteng sira ilahi maring pilihan kaifa makana kepriye ana apa pilihan bahwa mongko utawi pilihan ku aslahu kang maslahat wal khairu kang lan kang luwih bagus. Dan kalau kemudian Allah memilihkan untukmu sesuatu yang kamu tidak paham bagaimana seluk-beluknya, ada rahasia apa di dalamnya, ya sudah serahkan saja. Pasrah saja dan ridho saja dengan pilihan Allah, tenang dengan pilihan Allah, apapun yang dipilihkan Allah, karena itu pasti yang maslahat dan pasti yang lebih baik. Nih, kata amal mengko angen-angen sira, angen-angen sira rasidan hale oleh pitutuh, insyaallah mengersakake sapa Allah Gusti Allah. Wabillahi lan iku tetep kelawan Gusti Allah taufik utawi pitulungan. Naam wa ammar ridwana pun ridha bil qada iklan qada wa ta'ammal mongko angen-angen sira fi dalam ridha aslaine ing pokok loro mukni aini kang marmake karone. Dalam kalau soal ridha kepada ketetapan Allah maka pikirkan dua hal pokok yang yang tuntas, yang memuaskan sebagai argumen yang memuaskan. La mazida kang ora ana tambahan iku maujud alaihi ma ngatasi lurus. Dua saja, enggak lebih dari dua. Ya. Apa dua itu? Adu ma ta salah sijine loro iku ma barang firidho kang tetep ing dalam ridho minal faedah disayang faedah fil hali ing dalam saiki wal ma'ali lan ing dalam tembe buri ngantek tekan akhirat. Hal saiki itu artinya di dunia ini wal ma'ali dan nanti masa depan dan akhirat. Dalam ridho kepada ketetapan Allah itu ada faedah untuk masa kini sekarang di dunia ini dan untuk masa depan nanti sampai dengan di akhirat. Amal faedah tu anapun ta faedah fil hali yang dalam saiki fa farahul qalbi mongko itu kotonge ati wa qillatul hammi lan sidike kekhawatiran min ghairi faedatin sayang tanpa faedah. Kalau kita ridho kepada ketetapan Allah maka sekarang pada saat kita ridho itu hati kita menjadi lega. Hati lega dan tidak ada kesusahan, tidak ada kekhawatiran yang tanpa faedah. Ya, walidalik kalan kronom kono faedah kala ngendika sapa adu zuhadi sebagiane para ahli zuhud rahimahullah ngendikane idza kana nalikane ana apa al qadaru qadar jatah yang sudah ditetapkan oleh Allah iku haqqan hak bener falhamu mengko ta kekhawatiran iku fudlatun iku apa jenenge falhamu iku apa fudalun ngono ya punjulan
lebihan, artinya sesuatu yang tidak diperlukan, sesuatu yang berlebihan. Kalau memang jatah yang ditetapkan Allah itu memang benar, buat apa kita khawatir akan sesuatu pun wong sudah dijatah. Wa aslu tawi asale qaul, asal usul dari pernyataan ba'duz zuhad ini iku al khabaru hadis al maksuru kang den riwayatake an Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu ya gustune Kanjeng Nabi qala ngendika sapa Kanjeng Nabi li Ibnu Mas'udin radhiyallahu anhu saking sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu ben ngendikane Kanjeng Nabi liyaqillah supaya dadi supaya sithik artinya ya becik supaya sithik apa hammuka kekhawatiran ira. Bahasa Indonesia hendaklah kekhawatiranmu itu jangan banyak-banyak, sedikit saja. Ya. Wa mau ta'i barang kudira kang wis den jatah apa ma, den takdirake apa ma. Yakun mongko iku ana apa ma, tinemu apa ma. Wa ma ta barang lam yuqaddar kang ora den takdir apa ma ya walam yatika ora nekani apa ma ing sira. Karena Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkata kepada sahabat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu apapun yang sudah ditakdirkan dijatahkan pasti akan terjadi. Pasti akan ada. Sedangkan apapun yang tidak ditakdirkan yang tidak akan terjadi padamu. Kalau tidak ditakdirkan tidak akan terjadi padamu. Tidak akan datang kepadamu. Hadza tawiki huwa yuhazaiku al-kalamu pengendikan al-jami'u kang ngumpulake komprehensif an-nabawiyyu kang bangsa dawe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena ini adalah sabda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sendiri. Al-balighu kang katok yang mentok tuntas fi qillati lafzi ing dalam sithike lafate kalam wa kathrati faidati ma'nahu lan akeh paedahe maknane kalam. Ini adalah sabda yang Kanjeng Nabi yang komprehensif dan tuntas. Pendek kalimatnya tetapi faedah maknanya begitu banyak. Wa amal faedatu tadi itu tentang faedah sekarang di dunia ini. Nah, faedah yang nanti gimana? Faedah yang untuk masa depan di akhirat. Wa amal faedatu anapun utawi faedah fil ma'alin dalam akhirat fa thawabullah taala muga iku ganjaran Allah taala wa ridwanu lan ridwan Allah taala. Qala Allah taala ngendika sapa Allah taala radhiyallahu anhum wa radu anhu. Ridha sapa Allah Gusti Allah anhum saeng wong iman wong kang padha iman lan amal saleh wa radu lan padha ridha sapa wong iman lan amal saleh anhu saking Allah. Allah ridha kepada mereka dan mereka ridha kepada Allah. Nah, faedah dari ridha akan ketetapan Allah adalah pahala di akhirat dan keridhaan Allah di akhirat. Ya, kalau kalian ridha pada ketetapan Allah pada saat kalian hidup di dunia ini, Allah akan meridhoimu pada saat kamu sampai di alam akhirat nanti. Radhiyallahu anhum wa radu an. Jadi saling ridha. Kamu ridha kepada Allah, Allah ridha kepadamu. Wa ma tai barang fisukti kang tetep ing dalam sengit
minal hammi saking kekhawatiran wal husni lan susah waddojari lan ngresula fil hali ing dalem saiki ing dalem donya ya wal wizri lan dosa wal uqubati lan siksa fil ma'ali ing dalem akhirat iku bila faidatin kelawan tanpa faedah. Membenci takdir, tidak ridho kepada takdir dengan mengeluh, dengan kesusahan, dengan kekhawatiran. Ya, sedangkan apa namanya? Menyusahkan takdir apa? Susah karena takdir. Mengkhawatirkan takdir. Ya, tidak ridho kepada takdir itu dosa dan akan mendapatkan siksa Allah di akhirat nanti. Lah apa faedahnya lalu? Kalau cuma dapat susah, sudah susah, dosa lagi ya. Wes susah kayak dosa pisan. Sebenarnya goblok kuadrat jenenge. Ya, enggak ada gunanya. Kenapa? Idil qada'u krana utawi qada' tetapane Allah itu nafizun tembus tegese sudah pasti terjadi tidak bisa dihalangi. Fala yamsarifu mongko ora apa? Ora menggok, ora ilang apa qada' bihammika sebab kekhawatiran ira wa sukhtika lan sengit ira. Kalau sudah jadi ketetapan Allah ya sudah pasti terjadi, nggak bisa diapa-apakan. Kamu mau susah, mau ngresula sampai bagaimanapun arep kosel gulung komeng ya tetap aja ndak akan berubah ya qada itu. Kalau sudah jadi ketetapan Allah kama kaya barang kila kang den ngendikake apa ma. Maqad qudiya nafsu fastabiri lahu walakil amanu minal ladzi lam yuqdari wa tahaqqaqi annal muqaddara kainun hatban alaiki sabarti am lam tasbiri. Mate barang kot kudia kang teman-teman wis den tetepake apa ma ya nafsuhi nafsumu fastabiri mongko sabar sira ya nafsu lalu maring ma walakilan iku tetep kedue sira ya nafsu al amanu tai aman minal ladzi sayang perkara lam yuk dari kang ora den jatah apa ma apa ladzi. Sesuatu yang sudah ditetapkan oleh Allah, hawa nafsu, sabarlah atas sesuatu yang sudah ditetapkan oleh Allah. Dan tidak usah khawatir dari apapun yang tidak dijatahkan untukmu. Tidak usah khawatir. Kalau tidak ada takdir ya tidak akan terjadi. Tidak usah kamu khawatirkan. Mana? Ya. Wah iki kok wanu ngene iki. Iki kontekstual ya karo suasana corona. Tapi nek muni ngene dianggap kesombongan. Sombongan dalam beragama. Padahal sing penting atine, aja kuwatir bahwa kita itu menjaga diri dengan cara apa? Social distancing. Gini iki duduk menjaga jarak, pakai masker, cuci tangan. Itu namanya melaksanakan syariat. Syariatnya itu harus menjaga diri dari bahaya syariatnya, tapi hati tidak boleh kamu haram, kamu takut mati karena corona itu enggak boleh. Ora kena wedi mati, ora kena wis. Pokoke pasrah ae.
Tidak boleh takut. Nah, kenapa kok masih mau cuci tangan dan sebagainya? Ya, syariat. Syariat. Itu sama. Sama halnya misalnya apa namanya? Bahwa Kanjeng Nabi mengatakan bahwa orang itu tidak bisa masuk surga karena amalnya. Tidak ada orang masuk surga karena amalnya itu tidak ada. Kenapa? Surah Fatih 11. Kowe ngamal ora bejaji ngono njaluk swarga bangkune. Ngamal ora bejaji untuk tuku swarga capopo. Enggak ada orang masuk surga karena amalnya. Kemudian para sahabat, ada sahabat berkata, wala anta ya Rasulullah, wala ana illa ayyataghammadani Allahu bi rahmatihi. Nabi bilang begitu. Aku juga kalau masuk surga bukan karena amalku, tapi karena Allah mengguyuriku dengan rahmatnya. Itu. Lah terus kenapa kok kita harus salat segala macam syariat? Supaya taat dengan syariat itu sama. Ya, tapi keyakinan tidak boleh geser bahwa segala sesuatu terjadi karena ketetapan Allah. Wa tahaqqaqi lan nyatakake sira nafsu annal muqaddara ing sedune perkara kang den takdir iku kainun tinemu hatman kelawan wajib alaiki ing atase sira sabirti padha uga sabar sira amlam tasbiri utawa ora sabar sira. Dan saksikanlah bahwa apapun yang telah ditakdirkan untukmu itu pasti terjadi, tidak peduli apakah kamu sabar atau tidak sabar. Kamu sabar ya terjadi, kamu tidak sabar tetap aja terjadi. Kamu tidak punya pilihan. Jadi percuma. Lah padahal kalau nggak sabar, kamu rugi sendiri. Lah timbangannya podo-podo yang anggur sabar aja sisan. Ya. Wal aqilu ta wong kang duwe akal kulayah taru, ora milih sapa akil alhamma ing kekhawatiran bila faidaten kelan tanpa faedah ma'al wizri sertane dosa wal uqubati lan siksa ala rahatil qalbi milih ing atase dengan meninggalkan ya dengan membuang rahatil qalbi ngasone ati wasawabil jannati lan ganjaran swarga. Orang yang punya akal tidak mungkin dia memilih untuk berkeluh kesah dan khawatir yang tanpa faedah yang di situ ada dosa dan ancaman siksa dan tidak mau menyantaikan ya, mengistirahatkan hatinya dan kemudian mendapatkan pahala surga. Kalau kita ridho itu tidak peduli, tidak prihatin, tidak susah, tidak khawatir, hati menjadi ringan. Katek terus untuk swarga pisan, enggak lho. Wong kok ora milih iku ya pancene ya wong ya jempalik pikire. Itu wal aslu sanu tai pokok kang kedua iku barang fisukti kang tetep ing dalam sengit min azmil khatari saking gedene kekuatiran wa dorori lan kemelaratan wal kufri lan kekufuran wan nifaqilan kemunafikan wal yazubillah ya bahwa kalau orang membenci qadanya Allah, kalau orang tidak ridho kepada ketetapan Allah, bahaya luar biasa. Itu bahaya besar. Karena bisa menjerumuskannya ke dalam kekufuran dan nifak dan sifatnya orang munafik. Illa ayyatadarakahu kejaba yen to nututi ing wong sapa Allah taala kecuali kemudian diselamatkan oleh Allah. Wa ta'ammal lan nangan-nangan sira qaula ta'ala ing dawuh Allah taala
Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Fala mongko ora kaya mengkono wa rabbika demi pangeran ira Muhammad sallallahu alaihi wasallam la yu'minuna ora padha iman sapa wong-wong ora dianggep iman sapa wong-wong hatta yuhakimuka sehingga ndadekake hakim sapa wong-wong ing sira menjadikan engkau sebagai hakim yang memutuskan fima ing dalam barang sajaro kang sulaya ya, yang saling berebut, saling bertentangan di antara ya bainahum ing dalam antarane wong-wong. Kang sulaya apa ma bainahum ing dalam antarane wong-wong. Summa la yajidun ora nemu sapa wong-wong fi anfusihim dalam awak dhewe ne wong-wong harajan ing rupek mimma sang sebab barang kode takkan netepake sira Muhammad usalli belan padha tunduk sapa wong-wong tasliman kelawan tunduk temenanan. Gusti Allah sumpah demi Tuhanmu mereka itu tidak beriman sampai mereka mau bersedia menjadikanmu sebagai hakim untuk memberi keputusan tentang apapun yang mereka pertentangkan dan kemudian mereka tidak merasa keberatan ya, tidak punya keberatan apapun terhadap keputusanmu dan mereka tunduk dengan setunduk-tunduknya. Itu baru namanya beriman. Kalau enggak ya enggak. Ya Allah. Fanafa mongko nafeake sapa Allah al iman ing iman wa aksamalan sumpah sapa Allah ala faqdil iman ing atase ora anane iman aman saking wong sakita kang sengit sapa man wa jadalan nemu sapa man fi nafsi dalam awak dhewe man harajan ing rupek keberatan min qada'i Rasulillah sallallahu alaihi wasallam saking ketetapane Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perhatikan bahwa Allah itu menyatakan menegasi, ya Allah menegasi, artinya menafikan, menganggap tidak ada, ya, menganggap tidak adanya iman dan bersumpah bahwa tidak ada iman pada orang yang tidak terima dengan ketetapan Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orang tidak terima dengan ketetapan Kanjeng Rasul saja divonis tidak beriman oleh Allah. Dihukumi tidak beriman. Nah, fa kaifa haluman mongko kepriye? Mongko iku kepriye haluman ta tingkae wong sakita kang sengit sapa man qada'ahu ta'ala ing ketetapannya Allah Ta'ala. Ketetapannya Kanjeng Nabi aja kalau orang tidak suka, membenci ketetapannya Kanjeng Nabi itu dianggap itu vonisnya tidak beriman, apalagi tidak terima, benci kepada ketetapan Allah. Coba ya waqad ruwina lan tebet-tebet wis den critani sapa ingsun Imam Ghazali Allah Ta'ala ing setuhune Allah Ta'ala iku yaqulu ngendika sapa Allah Ta'ala. Piye ngendikane? Man sapane wong lam yardo kang ora ridho sapa man biqadai kelawan ketetapan ingsun,
ketetapan ingsun walam yasbir lan ora sabar sapa man ala balai ngatasé coba ingsun ujian ingsun walam yaskur lan ora syukur sapa man ala na'mai ngatasé pira-pira peparing ingsun faliat takhiz mongko supaya ngalap sapa man ilahan yang pangeran siwai kang saliyane ingsun barang siapa tidak terima dengan ketetapanku, tidak sabar dengan cobaan yang aku berikan, tidak bersyukur atas nikmat-nikmat yang aku karuniakan, suruh nyari Tuhan selain aku saja. Gusti Allah, golek pangeran saliyane Gusti Allah golek ning ndi? Ya. Naam. Kila den ngendikake ditafsirkan oleh ulama kana kaya sedune Gusti Allah ku yaqulu dawuh sapa Allah hadza utawi iki lawong iki iku layar doni ora ridho sapa hadza ing ingsun robban hale dadi pangerane khina yaskhotu ya utawa roban apane roban pangerane khina yaskhotu nalikane sengit sapa hadza falyat takhiz mongko supaya ngalap sapa wong roban ing pangeran akhara kang weneh yardahu kang ridho sapa wong sapa hadza hu ing roban akhar. Jadi seolah-olah Allah berfirman, ini orang ini tidak rela aku menjadi ketuhannya. Ketika dia tidak terima dengan ketetapanku, maka berarti dia tidak rela aku menjadi Tuhannya. Ngono. Ketika orang itu tidak terima dengan ketetapan Allah, berarti sama saja dia tidak rela Allah menjadi Tuhannya, tidak puas. Punya Tuhan Gusti Allah tidak puas. Nek terima presiden ora puas karo Jokowi ngono ora masalah lah, ora puas karo pangeran. Ya. Nah, kalau sudah begitu ya sudah suruh cari Tuhan yang lain. Nek golek presiden liya pirang-pirang, aku wae nek pancen didadekno ya gelem. Gelem perkara iso nglakoni apa. Perkara dadine iso nglakoni apa ora kan urusan mengko. Lah tapi nek pangeran nek Tuhan mencari suruh nyari Tuhan selain Allah nyari di mana? Wingi tidak puas dengan 01 pilih 02. Ngono. Lah iki mosok ana Tuhan 02 kan repot. Enggak bisa. Wa hadza taqiqu ghayatul wa'idi pol-polane ancaman wa tahdidi lan den-deni liman kedue wong aqala kang mikir sapa man. Ini adalah ancaman dan peringatan yang paling mentok bagi orang yang berpikir. Walaqad sadaqalan yakti teman-teman bener sahabat salafis bagian wong salaf para pendahulu izqila nalikane den takokake lahu maring ba'du salaf takokane piye ma niku napa ubudiyatu tawi ubudiyah wa malan niku napa ar-rububiyatu tawi rububiyah. Ubudiyah itu kehambaan, rububiyah itu ketuhanan. Ketuhanan apakah kehambaan itu dan apakah ketuhanan itu? Faqala mongko ngendika sahabat salaf lirabbi iku tetep hak kedua Allah, tegese menjadi hak Tuhan. Lirabbi iku tetep hak kedua pangeran, menjadi hak Tuhan. Ayak dia utawi yen to netepake sapa pangeran. Wal abdi lan iku kewajiban kedue kawula ayyarda utawi yen to ridha sapa kawula.
Ya namanya ubudiyah, kehambaan dan ketuhanan itu, dan hubungan antara kehambaan dan ketuhanan, bahwa Tuhan berhak menetapkan dan hamba harus ridho. Tuhan itu yang menetapkan dan hamba harus ridho. Faiza qadha mongko nalika tepake sapa ar-rabbu pangeran walam yardolan ridho sapa al-abdu kawula fama hunaka mongko ora ana iku tetep ing dalem kono ubudiyatun utawi penghambaan wala rububiyatun lan urane ketuhanan. Kalau Tuhan menetapkan dan si hamba tidak ridho, ya di situ tidak ada hubungan kehambaan dan ketuhanan. Wa ta'ammal mongko angen-angen sira hadzal asla ikilah asal ikilah pokok wandur lan nyawang sira nafsika maring nafsu ira awak ira allaka menawa sira iku taslamu selamat sira bi aunillahi kelawan pitulungane Allah wa taufiqihi lan yo pitulungane Allah. Ya, pikirkanlah ini pokok ini ya, dan perhatikan dirimu. Semoga kamu diberi keselamatan. Wa amma sabru anapun tae sabar, fa innahu mongko tae sabar iku dawa untombo, murun kang pait. Ya. Wa syurbatun lan numben-numben karihatun kang disengiti, kang ora nyenengake, kang ora enak. Tapi mubarakatun kang barokah. Ya, tajlibu kang narik apa sabar kula manfaatin ing sekabehane manfaat wa tadfa'ulan nolak apa sabar angka saing sira kula madharratin ing sekabehane kemlaratan. Sabar itu adalah obat yang pahit, minuman yang tidak enak tapi berkah. Karena sabar itu akan membawa segala manfaat dan menolak segala macam kemadharatan. Fa iza kana mungkanalikane ana apa ad-dawa'u tombo iku bihadi sifat iklan ikhlas sifat fal insanul aqilu mungko tayu menungso al aqilu kang duwe kang mikir ya, kang cerdas iku yukrihu maksa sapa insan an nafsa ing awak dhewe ne ala syurbi ing atase ngombe dawa wa tajarruhi lan ngelek lan menelan dawa ya wa yughassu lan den kloloti menjadi kloloden. Obat itu akan sulit ditelan sehingga seperti nyengkal di tenggorokan itu gusah itu kelolot ala mararatihi ing atase paite dawa wahidatihi lan apa jenenge ya rasa tidak enaknya dawa itu kita wa yaqulan ngucap sapa insan ngucape piye mararatun saatun tawi iki iku pait sesaat rohatun sanatun tur iku ngaso mararatu saatin utawi iki iku pait sesaat wa rohatu sanatin ya rohatu sanatin tur iku ngaso setahun. Minum obat sekali pada saat minum pahit, tapi sudah itu bisa sembuh sehingga menjadi nyaman, merasakan kenyamanan dalam waktu yang lama karena sembuh sakitnya. Ya sabar itu adalah obat yang pahit itu. Nah orang berpikir pasti akan memaksa diri untuk meminumnya, untuk menelannya walaupun seperti nyengkal di tenggorokan karena pahitnya itu. Dia akan memaksa diri dan berkata ini walaupun pahit ketika saat menelan tapi sesudah itu akan
sembuh dan merasakan kenyamanan ya, karena tidak sakit. Wa ammal manafi'u anapun ta pira-pira manfaat allati yajlibuha kang narik ha ing lati apa asabru sabar fa alam mongko ngerti sira anna sabra sedune sabar iku arbaatu aksamin ana papat pira-pira bagian. Sekarang mari kita bicarakan manfaat-manfaat yang didatangkan oleh sabar. Nah, pertama-tama ketahuilah bahwa sabar itu ada 4 macam. Ada 4 macam sabar. Yaitu apa? Sabrun ala ta'ati, sabar yang atas taat, wa sabrun al maksiyati, lan sabar saking nglakoni maksiat, sabar untuk menahan diri tidak melakukan maksiat, wa sabrun an fudulid dunya, sabar saking pira-pira leluwiane donya, hal-hal duniawi yang tidak dibutuhkan, sabar untuk tidak mengambil, tidak mencari, apalagi mencari hal-hal duniawi yang tidak dibutuhkan. Wa sabrun anil mihani, lan sabar saking pira-pira ujian wal masaibi, lan pira-pira musibah, pira-pira bencana. Di 4 sabar di dalam melaksanakan taat, karena taat ibadah itu juga beban. Sabar untuk tidak melakukan maksiat, menahan diri supaya tidak melakukan maksiat. Sabar untuk tidak mengambil apalagi mencari hal-hal duniawi yang tidak dibutuhkan, yang berlebihan. Dan sabar di dalam menghadapi ujian-ujian dan musibah-musibah. Faidah tamala mongko nalikane nyangga sapa wong marara tasabri ing paite sabar. Wa sabarulan sabar sapa wong fi hadzil mawatinil arbaati lan sabar sapa wong fi hadzil mawatinil arbaati ing dalem ikilah pira-pira panggonan kang papat, yaiku ta'ah anil maksiyah an fudulid dunya anil mihal masaib. Sabar ta'ah 4 tempat sabar ini, 4 bagian sabar ini tahsulu moko hasil lahu kedhi wong apa ta'atu pira-pira taat wa manaziluha lan pira-pira kedudukane taat minal istiqomati bayane sang istiqomah wa sawabiha lan ganjarane minal istiqomati saking istiqomah wa manazilan pira-pira kedudukane taat minal istiqomati saking istiqomah wa sawabuha lan hasil apa ganjarane taat al jazilu kang agung fil akibati ing dalem masa depan, yaiku ing dalem akhirat. Ya, orang itu akan berhasil melaksanakan ketaatan dan memperoleh kedudukan derajat istiqomah di dalam ketaatannya itu, dan di kemudian hari akan mendapatkan pahala yang agung. Sumalaya paunul ora tumiba sapa wong fil ma'asi dalam sekabehane maksiat wa baliyatiha lan pira-pira bencanane maksiat di dunia dalam dunya wa tabiatiha lan pira-pira tuntutane maksiat fil akhirat dalam akhirat. Dan kemudian dia tidak akan terjatuh dalam maksiat dan bencana-bencananya di dunia ini, dan tidak akan menghadapi tuntutan-tuntutan hukuman di akhirat. Summa layub tala nuli ora den coba sapa wong bitola bidunya kelawan golek donya. Lan golek donya wa malan barang lah kang iku tetep kedue donya minas syuhri saking kesibukan fil hali ing dalam saiki
wa tabi'ati lan tuntutan fil ma'alin dalam akhirat. Dan kemudian dia tidak akan terbebani, tidak akan mendapatkan cobaan untuk mencari dunia dan tidak akan disibukkan oleh dunia pada saat ini, pada masa ini, masa hidup di dunia ini, dan tidak akan dihisab, tidak akan menghadapi tuntutan nanti di akhirat. Summa la yuhbatu nuli ora den lebur apa ajmu ganjarane wong alama ing atas barang ibtala kang kecoba sapa wong bi kelawan ma. Wa dhahabalan ilang apa ma anhu saking wong. Kemudian kalau dia mendapatkan cobaan di dunia, bencana di dunia, dia akan mendapatkan pahala. Pahalanya akan tetap tidak hilang kalau dia bersabar. Kalau dia bersabar dalam menghadapi bencana, cobaan di dunia ini, jadi orang tertimpa cobaan, orang tertimpa bencana, itu sudah ada jaminan pahala di situ. Kalau dia sabar di dalam menghadapi bencana itu, pahalanya ini tidak hilang. Tapi kalau dia tidak bersabar, kemudian protes-protes, sakit hati kepada Tuhan, ya hilang pahalanya gitu loh. Ya. Nah kalau bersabar itu ada jaminan pahala yang tidak hilang. Ya. Kamu orang kehilangan sesuatu, itu ada jaminan pahala di situ. Anggere kowe sabar. Wong kehilangan sandal, iku nek ngono berarti sono jaminan ganjaran. Anggere sabar terus anggere wong diswadui. Nah, kalau tidak sabar menghadapi bencana itu, menghadapi kehilangan itu, ya dia tidak mendapat pahala. Fa'asola mongko hasil idan ing dalam nalika iku bisa sabri kelan sebab sabar apa at-ta'atu taat wa manazilu halan pira-pira kedudukane taat asyari fatukang mulya wa sawabuha lan ganjarane taat wa taqwa lan taqwa wa zuhdu lan zuhud wal iwadu lan ijol. Apa yang hilang itu akan digantikan, akan diganti oleh Allah, akan diberikan gantinya. Wasawabu lan ganjaran al jazilu kang agung minallahi subhanahu saking ngarsane Allah subhanahu wa taala. Pada saat itu kalau dia bersabar, maka karena sabarnya itu dia akan berhasil mendapatkan taat dan kedudukan yang mulia dari taat itu, mendapatkan pahalanya taat, dia akan mendapatkan ketakwaan, zuhud, mendapatkan ganti dari apa yang hilang, dan pahala yang agung dari Allah. Wa tafsilu dzalika utawi perinciane mengkono-kono mazkur iku amrun perkara la ya'lamu kang ora ngerteni hu ing amr illallah kejaba sapa Allah azza wa jalla. Dan ini perincian dari semua itu, berbagai macam keuntungan karena sabar itu hanya diketahui oleh Allah, karena alangkah banyaknya, begitu banyaknya sehingga kita tidak bisa tidak bisa menyebut semuanya, tidak bisa mengetahui semuanya. Ini hanya Allah yang tahu betapa agung pahala dan kemanfaatan dan pahala dari sabar itu. Nah,
Wa amma daf'ul madharri anapun utawi ketolake kemelaratan ya manfaat sabar yang berupa tertolaknya madorot itu bentuknya seperti apa? Fayurihuhu mongko ndadekake ngaso apa sabar hu ing wong awalan ing dalem kawitane min mu'natil jazai saking kang bebane ngresula saking kangelane ngresula wa muqasatihi lan apa nyangga ngresula menanggungkan jaza itu ngresula kegelisahan hati yang tidak tentram itu jaza fit dunya dalam dunia summa wizrihi nuli saking dosane jaza wa uqubati lan siksane jaza fil uqban dalam akhirat. Kalau orang bersabar dia akan terhindar dari bahaya. Bagaimana bentuk terhindar dari bahaya itu? Yaitu bahwa dirinya menjadi pertama-tama dia terbebas dari kegelisahan hati, dari hati yang bergolak, dari beban hati yang bergolak karena tidak sabar itu. Jadi orang sabar mesti mangkel piye gelisah gitu. Oh, ndak enak. Kalau ndak sabar. Kalau sabar jadi enak. Hati jadi lega. Itu di dunia lah. Padahal di akhirat itu kalau ndak sabar, di akhirat itu bisa mendapatkan hukuman karena dosa. Ngono. Mulane wa amma in huwa anapun lamun utawi wong kudu fa apes sapa wong anis sabri sing sabar wasalakalan nempuh sapa wong tariqal jazai ing dalaning Rasulullah fatahu mongko ngepoti ing wong apa kullu manfaatin sakabehane manfaat walahiqahu lan metuhi ing wong apa kullu madaratin sakabehane kemelaratan idlayas biru ya. Kalau dia lemah kesabarannya dan kemudian berkeluh kesah, hatinya gelisah, tidak tentram, ya dia akan kehilangan banyak segala manfaat dan akan ketemu dengan segala kemadharatan. Kenapa idlayas biru krana ora sabar sapa wong ala masyaqqat taati. Ora sabar ing ngatasé abote kangelane nglakoni taat ibadah fala yaf'alu mongko ora nglakoni sapa wong atau ing taat karena dia tidak pertama ya kalau dia tidak sabar atas ketaatan ya berarti dia lalu tidak akan melaksanakan ketaatan kepada Allah ya wala yasbiru an sabar sapa wong ala hifdziha ing ngatasé ngreksa taat fayuh bituha mongko kelebur sapa wong ha ing taat karena dia tidak sabar untuk menjaga ketaatannya ya akhirnya kan jadi tidak taat dia tidak sabar menjaga meliharanya akhirnya jadi melanggar tidak taat ya ala yasbiru ta ora sabar sapa wong al muwazabati ing ngatasé nglanggengake alaiha ing ngatasé taat ya fala yasidu mongko ora tumeka sapa wong ila manzilatin maring kedudukan sarifatin ingkang agung fiha ing dalam taat min darajatil istiqamah sing pira-pira derajat istiqamah ya dia tidak bersabar untuk melanggengkan ketaatannya ya. Maka ya dia tidak akan sampai kepada derajat istiqamah sebagai kedudukan yang agung kedudukan yang mulia. Aula yasbiru ta ora sabar sapa wong an maksiaten saeng nglakoni maksiat fayaqau mongko tumbuh sapa wong fiha ing dalem maksiat. Atau dia tidak sabar dan menahankan maksiat sehingga dia lalu melakukan maksiat. Ya lihat gila. Au an fudulen
utawa ora sabar saking pira-pira luwihan fastagilu mongko ketunggul sapa wong bi kelan fudul atau dia tidak sabar untuk mengabaikan hal-hal yang tidak dibutuhkan, hal-hal yang berlebihan, sehingga kemudian dia harus bersibuk-sibuk untuk mengurus hal-hal yang sebetulnya tidak perlu itu. Awala yasbiru ta ora sabar sapa wong ala musibate ning ngatasé musibah, fayuhramu mongko den alingi sapa wong sahabat sabri ing ganjarane sabar. Atau dia tidak sabar dalam menghadapi musibah, maka dia tidak mendapatkan pahala dari kesabaran. Wong dia tidak sabar kok. Tidak sabar ya tidak bisa mendapatkan pahala dari kesabaran. Bahkan warubama yuktiru lan terkadang ngekehake sapa wong al jazaa ing Rasulullah hatta yafuta sehingga ngepoti apa al iwadu ganti bisa babidalka kelawan sebab mengkono-kono ikhtarul jaza ngekehake Rasulullah. Bahkan kadang-kadang orang itu begitu banyak keluh kesahnya, begitu sangat tidak tentram hatinya, sehingga karena itu lalu dia malah tidak diberi ganti dari apa yang hilang darinya. Karena orang itu ya kalau mendapatkan musibah, kehilangan apapun, harta, apapun nyawa atau apapun saja. Ya, kalau dia bersabar, dia bisa mendapatkan ganti. Kalau dia tidak bersabar, terlalu banyak mengeluh, terlalu sangat tidak terimanya terhadap ketentuan Allah itu, ya dia tidak akan diberi ganti. Ya. Nah kalau sudah begitu, fatakunu mongko ono lahu iku tetep kedue wong apa musibatani, musibah loro. Itu berarti dia mendapat dua musibah berganda. Ihdahuma ta salah siji musibah iku fautus syai'i, kepotan ya pote suci-wici, kehilangan sesuatu, wal ukhra utawi kang musibah kang kedua kang saliyane iku fautul ajri, kepotan ganjaran, wal iwadi lan genti, wa hululul makruhi lan terjadine perkara kang ora den senengi, wa hirmanus sabri lan terhalangi kesabaran. Musibah yang kedua adalah dia tidak mendapat pahala, dia tidak mendapatkan ganti dari apa yang hilang. Dia malah mengalami hal yang tidak diinginkan dan terhalang dari kesabaran. Dia tidak mampu melaksanakan sabar. Walaqad qila yakti teman-teman den ngendikake Hirmanus sabri utawi terhalangi kesabaran al musibati ing atase musibah iku asaddu luweh abot minal musibati tinimbang musibah itu sendiri. Ya, apa namanya? Terhalangnya orang, ketidakmampuan orang untuk bersabar menghadapi musibah itu lebih berat, lebih jelek daripada musibahnya itu sendiri. Lebih berat daripada musibah, lebih berbahaya daripada musibahnya itu sendiri. Mana? Fa ayyu faidatin mengutawi di faidah iku fi syai'in tetep dalam suwi-wiji ya zabu kang ilang apa syai' bil hasili kelawan perkara kang hasil al maujudi kang tinemu wala yaruddu lan ora bali alaika ing atase sira apa azdaibu perkara kang ilang al mafqudu kang ora ana. Ya, kalau kamu tidak mendapatkan
sesuatu yang baru yang bisa kamu hasilkan, kamu tidak bisa menghasilkan apa-apa yang bisa terwujud, sedangkan apa yang hilang tidak bisa kembali, itu kan namanya kamu jadi tidak mendapatkan keuntungan apa-apa. Ya. Kowe kehilangan sandal. Ya, nek kowe sabar, kowe iku engko iso entuk ganjaran, tur iso dijoli sandalmu itu. Dengan satu dan lain cara, Allah akan menyediakan ganti. Kalau kamu bersabar, kamu dapat pahala, dan kamu bisa mendapatkan ganti sandal yang lain. Sebagai ganti dari sandalmu yang hilang itu. Itu kalau kamu mampu menghasilkan sabar. Karena dengan kesabaran itu lalu ada pahala dan ada ganti. Nah sekarang kalau kemudian orang itu tidak bisa menghasilkan sabar sehingga tidak bisa mendapat pahala dan tidak bisa mendapatkan ganti, sedangkan sandal yang hilang tidak bisa kembali, itu artinya dia tidak mendapatkan manfaat apapun. Ya. Nah, makanya fastahid mongko nemen-nemen sira idza fataka nalikane ngepoti ing sira apa ahadu masalah sejine perkara loro, perkara yang dihasilkan dan perkara sing ilang, ya. Kalau salah satu ndak ada, ya, bersungguh-sungguhlah, berjuanglah Allah yafutaka ing yen to ora ngepoti ing sira apa al-akharu perkara kang meneh. Kamu berjuanglah supaya kalau kehilangan yang satu jangan sampai kamu kehilangan yang lain. Kamu sudah karuan kehilangan sandal. Jangan sampai kamu kehilangan sabar. Kalau sudah kehilangan sandal itu jangan sampai kehilangan sabar. Kalau kamu sudah kehilangan sandal, kehilangan sabar, ya tidak dapat apa-apa gitu. Ya. Kalau kamu berjuang supaya tidak kehilangan sabar, kamu dapat pahala, bisa mendapatkan ganti sandal. Jangan sampai kehilangan dua-duanya. Naam. Ibnul Kalamil Jami' wallahu a'lam.